Pamiarsa, RSUD Kabupaten Buleleng rauh mangkin kawewehin 20 bed majeng pasien COVID-19. Pawewehan bed inucap pinaka utsaha nepasin panincapan kasus ring Kabupaten Buleleng. Parindikan inucap kabaosang langsung Sekda Buleleng sane pisanan pinaka Sekretaris Gugus Tugas COVID-19 Buleleng Gede Suyasa ring selah galah sesela ring RSUD Buleleng. Manut Suyasa, pawewehan 20 bed puniki pinaka pangupaya Kabupaten Buleleng nepasin panincapan kasus sane sida mamargi. Yadiastun ring Buleleng ritepengan mangkin, wilangan kasus pandemi COVID-19 kantun fluktuatif, nanging patut kadabdabin becik. Dadosnyane, RSU Kabupaten Buleleng madue 71 bed majeng pasien isolasi bergejala berat, raris majeng pasien sane gejala ringan nglaksanayang isolasi mandiri. Saking samian bed sane kasiagayang, rauh mangkin wantah kantun masisa 54 persennyane. Tambahan bed, ya, bed untuk isolasi, ruang isolasi, tempat tidur pasien COVID. Walaupun saat ini posisi kasus di Buleleng masih, ya, masih fluktuatif di satu digit, dua digit, ya, tapi kita harus persiapkan antisipasinya. Makanya ketika diminta untuk menjaga bor supaya tetap sehat, makanya kita harus memperhitungkan peluang untuk terjadinya penambahan bed. Dan itu saya sudah sampaikan dengan Pak Direktur Rumah Sakit agar mempersiapkan itu. Setelah diskemakan ada potensi penambahan bed bisa lagi 20 bed. Ya, sehingga dari 51 yang dimiliki saat ini bisa menjadi 71 bed. Suyasa taler nguduhang krama antuk nincapang rasa waspada, taler tegep nglaksanayang protokol kesehatan, sangkaning ring tigang rahina ungkuran, kapanggih panincapan kasus ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.